Dillad Cynaliadwy sy'n cael dy sylw di heddi Huw. Ac am bythefnos anhygoel, enwedig lle mae Cymru yn y cwestiwn, oherwydd i ni wedi cwrdd rhwng raglen Pnawn Da a heno gymaint o dalent newydd, ond i ni, a gymaint o gynllunwyr sydd yn gweithio'n dawel fach yn neud rhywbeth ar gyfer ymgylchedd. Gysir fraint wythnos hyn i fynd i fyny Gaerdydd i gwrdd â merch sydd wir yn gweithio mewn sied ar gwylod yr ardd. Fel nifer o gynllunwyr annibynnol, mae Llên yn gweithio mewn studio bach wrth gefn y tŷ. Nawr mae pawb yn meddwl bod ffasiwn yn rhywbeth hollol glamorous i fod yn gynllunydd, ond y gwirionedd yw, mae rhaid chi weithio'n galed a mae rhaid chi fod yn arbenigwr yn tipyn o bopeth. Well, this studio is a converted garage that is part of my home. It makes it easier for me to go to work. I wouldn't be able to work without this space. It cuts down on a lot of the costings, you know, of renting a studio or owning a studio. Ond pa mor anodd yw hi i gynllunwyr fod yn gynaliadwy? A dwi wir yn bosib i fod yn wyrdd cant y cant? So my label is Llên Studio. The business ethos is trying to be as sustainable as possible. I wouldn't say I was sustainable. I would say that I practice sustainability. I think that at the minute, it's really hard in this climate to be fully sustainable. So as long as we're all doing something. Gyda COP26 wedi dod ar holl gynllunwyr cynaliadwy yma i'r amlwg, mae'r pwysau nawr arno ni, y consumer, i ddechrau ailfeddwl sut i ni'n siopa. A Huw, dillad gan Llên Studio sydd gyda ti nawr? Ie, yn bendant. A chymod beth sy'n gret, i ni meddwl am ffasiwn, ond i ni fel rhywbeth glamorous iawn. Mae pobl yn meddwl mae'n fywyd i'n glamorous. Dyn nhw ddim yn gweld... Dafydd, ti wedi gweld fi'n dod mewn yn cario gymaint o fags, bod fi'n cael gwaith agor y drws. Ond chi'n gallu gweld bod y bobl mewn wir yn ddedwydd i beth maen nhw'n wneud, yn gweithio'n dawel fach, codi yn y bore, mynd i waelod yr ardd a creu. A dyw hwnna ddim yn hawdd. Mae pobl yn meddwl bod e'n rhwydd me ddim. Mae ffindo ysbrydolaeth i gadw chi'n yn ei fynd pan dim ond chi sy'n mewn cwmni wir yn anodd. Enghraifft, y jacket denim mae wedi creu ar yn cyfer ni heddi yn dod o'r casgliad nesaf sy'n cael ei lawnsio diwedd mis yma. Exclusive, felly. Exclusive. Oedd hon ddim wedi cael ei cychwyn pan o'n i'n ffilmo 2 dydd Gwener diwetha. A mae wedi galw mewn am 1 o'r gloch heddi just cyn raglen i ddod ar jacket denim. Teg. Beth oedd hi'n gweud, beth mae hi'n neud yw defnydd wedi ailgylchu a mae'n ail-liwo fe i gael y lliw glas. Mae'n defnyddio wedyn lliwiau organic, lliwiau sydd yn dda i'r ymgylchedd, sydd ddim yn niweidio'r ymgylchedd. Crys gwyn organic, da wedyn crys tŷ. Wedi wneud crys chwys o dan y peth, a wedyn y bag yn matcho. Fi yn lico y bag yn matcho'r lliw yn berffaith a'r melyn ar ochr. Mae'n edrych yn really cool ar Leon fan hyn, ond yw e. A ni jyst i dod i par o trainers gwyn. Mae rai dweud, fi wrth yn fodd ar olwg, mae rai ni ddechrau meddwl fel i ni'n prynu at pwy ni'n prynu. A'r peth grwydda i wneud yw i taipo i fewn conscious neu sustainable pan i chi'n siopa i weld beth sy'n dod i fyny. Fel oedd hi'n gweud, mae'n anodd iawn i ni gyd fod yn gant y cant yn gynaliadwy. Na beth sy'n mynd i fod yn berffaith, ond dim ond bod ni gyd yn gwneud rhywbeth bach gwahanol. Enghraifft, prynu 1 crys tŷ gwyn mis yma yn ots na prynu pecyn o 2. Ie, yn gwmws. Pethau bach fel la. Pan i chi'n prynu crys tŷ, prynwch e o'r hanger a nid mewn un sydd mewn plastig. Pan i chi'n archebu ar y we, newch siŵr bod yr cynnwys yn dod mewn bocsys a pecennau sydd wedi cael eu creu mas o bethau sydd wedi ailgylchu neu sydd gallu cael eu ailgylchu. Mae'r pethau bach yna i gyd yn mynd i'n ei gwaniaeth. Diolch, Leon. Diolch, Leon. Nesa nawr, mae dyn ni 2 grys tŷ ar 2 wahanol model. Nawr, mae rai fi wedi wrth y modd o'r ein. O'n i'n dysgu Luna a Mani yn y coleg. Mae wedi bod yn gynllunwraig bagiau, handbags, yn llwyddiannus dros ben, dros y byd i gyd. Mae'n neud bagiau ar gyfer lot o'r prif siopau, megis pethau fel Primark, New Look, Dorothy Perkins. Hi sy'n cynllunio'r bagiau. Mae nawr wedi dod at ei gilydd gyda'i ffrind, Wenda Rowe. Wenda yn stylydd. Fi'n siŵr bydd lot o bobl sy'n mynychu Caerdydd yn cofio gweld ar y stryd. Mae gwalldau sy'n fflam goch, cerdded o gwmpas mewn dillad lliwgar, cael sbri gyda ffasiwn. A beth sy'n ffantastig yw, bod y pobl sy'n gwisgo dillad neu crysau tŷ a label yma, nid merched ifanc nhw, dyn nhw ddim yn cael ei neili at merched ifanc yn ei arddegau. Mae nhw'r merched, yn aml iawn, 50 a fwy,
sydd wrth i bod yn cael sbri gyda ffasiwn sydd ddim wedi colli'r awyd i wisgo pethau llachar. A un exclusive fach, maen nhw wedi dod allan â fwy o ddillad nawr yn ogystal â crysau T, a bydd rhain yn cael ei lawnsio'n Kitty Cymru yn fuan iawn. Felly cwsmeriad Kitty fi'n siŵr yn mynd i fod yn excited bostig a gafel yn rhain. Fan hyn, os gyda'r gorif ni ar jacket, chi'n gweld o'i di prynu'r... Mae'r dillad fyny yn gwisgo o'r stryd fawr yn trial ailgreu naws y casgliad maen nhw'n creu, a 70au, cerddoriaeth soul, y pobl cool hynny sy'n dylanwadu arnyn nhw. Os ewch chi ar Instagram nhw, mae werth gweld y lluniau o'r bobl yn gwisgo'r dillad. Chris T fan hyn, gwefusau mawr. A ni chi wenni, ydw e, Chris T. A'r sglaen ar y blaen, a bag bychau. Llai weld ti'n lawr hynna, a'r plan dach nas diwetha, mewn Chris T bach llachar, jeans bach lleda. A llai weld yn hunan hefyd. Cael bach o sbri gyda'r ffasiwn. Diolch ni a. A fel o'n i'n dweud, maen nhw'n anelu at pob oedran. Nid bod fi'n gweud bod Christine rhy hyn i'w wisgo, ond byddech chi nawr yn cymysgu'r lliwiau sydd yn bwysig. Mae'r lliw na neis. Felly, chi'n mynd am siw turquoise oherwydd mae crysau T Soul Sisters sydd gyda llaw yn ganaliadwy, maen nhw'n cael ei greu fel ffasiwn araf, dim lot fawr yn cael ei greu, cael ei printio yn Gaerdydd gyda gwaith print a lliwiau sydd yn garedig a ddim yn niweidio ar y gylchedd, cant y cant yn y cotwm organic. Felly mae'r pethau yna'n bwysig, felly maen nhw'n gwmni wir canaliadwy. Fi dwlu ar y ffordd, maen nhw, os gallwch chi weld, yn defnyddio'r lliwiau, y pinc gyda'r gwyrdd, a bydych chi'n gweld o ddwy gynllunwraig, gallwch chi ddeall o ble mae'r cynllun wedi dod. Fi'n credu mae llaw ysgrifen sy'n berthnasol i chi eich stel ar y drychiad yn holl bwysig. Fi'n credu yn edrych yn hyfryd ar y modeli fan hyn. Bach ysbri, codi galon yn diwedd. Ydy, mae e'n codi gwyn. I fod yn ganaliadwy, does dim rhaid bod chi'n byw mewn hemp a dillad gwyrdd. Na. Gallwch chi fynd am ddillad lliwgar ac a sbri gyda ffasiwn yn yr un modd a byddech chi'n neud unrhyw beth arferol. Lyfli. Diolch ti, Huw. Diolch yn fawr. Diolch.